Чекеһенден күндү керечилер бит инырылах ылжыттар уанна убастыбыллах жүлдүр сүбен. Үнкүлэ үһү сезонун сагалыбыт. Уанна бу үһү сезону үнкүлэ күрэгэн мигин кытары ытыгыага эхеги бары даганы көрөн билер уанна аспыт сезонга кинеме кыттыбыта Гаврил Винокуров. Үтөке әннән күнді көрәшілер. Бұлырын үнкілерім ағана долғы бұдым ағай, білігін өсті қасым үттігіл долғыян тұрабын. Хух! Сығы қалты саңарар түген мәр әрдеттен, бұрастығын ұқыттен әрінебін. Білген тұрарыттың көрәшілерім ең Гаврилға бәйлерін 90 ұтыстарын тұғынан көмілі өқтірем. Онтон, бұйыл бігі үхіз сезон мұтығар барыта 11 пары күттіға. Бұйылғы бігі сезон мұт ұратытынан болуға күттачылар бары үнкүйге сығыннақ олы бетер үнкүйлі сылжығыт, онна біліңге кемге ме бәйлері жарықтана жар жан болуқтыра. Онтон, кенілерге көмілі өқтіре білден тұрар профессионалар. Бүгін күттачылары күтті сегілей білсеге өкпет, қайдақ үнкілілерін көрі өкпет, жүлір сүбе, үнкілілерін көрін сүбе ама беректірі, бұ сырыға сығынағыл соқ болуға анығыз қаттан талылы батақ паралар тұру ұқтыра. Сөп, онтын жа жүлдір сүбе бігеқа бері айы челеттері олар есіл жат болуқтыра, онтын жүлдір сүбе берісі дәтілінен боларын күрдің. Саха Республикатын үтелі ағартыға тұрорачы режиссер, балетмейстер, классической оны анығы үнкі ұхуячыта, Сергей Зверев күл ола атынан үнкі театрын артыға Изабелла Егорова. Джокускайдағы 16 нөмірдәк орта сколы ритмика үшіштала Санрайз үнкі сколатын тренера Юрий Алексеев. Онна үнер көліне сударствыны театрын директоре Владимир Ахлопков. Әтілді бітін құрдық бүгін жүллір сүбе бұ күттачылар бұтығар бәйтін сүбетін аматын береғі 10-тон күнді көрәтшілер әхеге бүгін күттачылар бұтын күттары білсен баран анығысқы әпейттен қолыс күттін ұсымыз бұғытнан ұты қытын сөп. Жауына доқсын ұтыстығынан күттачылар бұтын күтті бір-бір көсөбіт мана олырачылар ұтыс күттіғын қарыстаман. Бігі бастықы параны көрсі бүт. Якутия сүрбет өт канал продюсері кенене бары ұтачы редактор бұғытнан бары дағаны білер болық тақыт ол күрдің. Любовь Васильева, онна хореограф, үнкі саң искусство дәден студиетін арияры үбелі қамсы сылжар Альберт Никитин. Бағауста! Thank you.
Любовь Васильева, она Альберт Никитин. Олусычу гей, үнкюйні көрдер дүлер, же она... Доқсын ұтыстыға. Сәп, она тұн білден тұрар бүйге сүйбе ама берелдер егер, жүлдір сүйбе ғатылы беребіт. Бағалысты. Итөке әнән, Любовь, итөке әнән, Альберт. Сүрдәғын ұрақан үнкүйіні бәләқті әтігіт, сүрақтан мекетінен мақтанабын. Онна бастықы үнкүйігітер түрген тәтімін әғат албық күтті. Онна қолабыры бұ қағам бағар бастан кәлін сүрақтан егі кейі сүрдәғын дол көйерді. Ол ғынан барын үші бәйті Илейті болғаны тұқығыз бұйық олы бірі үнкүйіттері илейлерінен біле бітті. Илейлері тұнучылы тұққа воспитанны болар болықтырады. Онына күтатын әйдім нәқті күнкілдір күтер бағыр өміті. Всем здравствуйте. Любовь, Альберт, мне очень понравилось. То есть это было стремительно, это очень быстро. И они дополняют друг друга очень хорошо. И потом, когда вынесли плащ, это испанский танец, и получилось очень, как, то есть планку подняли очень сильно. Сейчас будем ждать остальных участников тоже. Итюгенен сюрдах бүгінгі апарынер кіргавайдар, бастыгынан таққар білден тұрыр сюрдах әпетнестах, онна сюрдах ғырхан болар. Оны еге бұ бастыгынан таққанғы той испанскі үнкі, де? Үшіге страстынай, үші атмосфералақ, бейхаманна күгінгі түмінгі бітігер испанскай атмосфераны келді бекетігер мақтал. Сөйіп, онтын жа әйеқі Люба, онна Альберт, инекетін өсі дағаны сетігіне бағары бұд. Олық бастықы үнкүйлері күджік тағаны наға көсті, олыс түрген, мантаниня өсі түрген үнкүйлері күйтер біп болы. Сөйіп, өтіңсін сөйтіңін атары бұд.